Jahowa Debata na huhaporseai hami di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, pasupasu jala ramoti ma ateate dohot pingkiran nami be di na laho manangihon hataM. Amen. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata na gabe turpuk ni jamita partangiangan di minggu on, dienet ma i sian buku Parjamita bindu na paduahon, mamungka sian ayat na pa-18-hon sahat ro di ayat na pa-23-hon. Songon on ma hatana disi. Jadi, marbiasbias rohangku mida saluhut ulaon angka na huhangaluthon di hasiangan on, ala ingkon tadingkononku do i di jolma na ro sian pudingku. Jala ise pabotoboto manang halak na pistar ibana manang halak na oto, hape ibana do gabe tuan di saluhut ulaon angka na huhangaluthon mardongan hapistaran di hasiangan on. Laho salpu do hape nang i. Dung i marbalik ma rohangku naeng marpandelean nian mida saluhut ulaon angka na huhangaluthon di hasiangan on. Alai huida sada jolma, dibahen do nian nasa hapistaranna, parbinotoanna, dohot hamaloanna mangaradoti ulaonna. Hape ingkon tinggalhononna do i bahen jambar ni jolma na so dung mangkangaluthon ala ni i. Alogo sambing do hape nang i jala hi na mago godang. Ai aha nama parsaulian ni jolma sian sude ulaonna, dohot sian domdamdomdam ni roha taringot tu na hinangaluthonna di hasiangan on? Ai ariari ibana marhangaluthon saleleng di ngoluna, jala mardongan hajepolon ulaonna, nang bornginna i ndang marhasonangan rohana, alogo sambing do nang i. I do ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta, adong do sada pangajarion ni si Aristoteles, i ma sahalak filsuf na terkenal, na mandok, sintasinta na tumimbo di ngolu ni jolma i ma hasonangan. Sude do jolma mangkirim asa sonang ngoluna. Ndang adong jolma na mangkirim dapotan hasusaan di ngoluna. Alai hasonangan ma tahe. Ragam do dalan diehai jolma asa dapotan hasonangan ibana di ngolu on. Jala sada sian i ma marhite hamoraon. Laos boi do i dipahombar tu sintasinta ni torop halak Batak, i ma hagabeon, hamoraon dohot hasangapon. Molo mamora hita dihirim ma las rohanta, jala sonang ngolunta. Molo adong jabunta, mobilta, ladang dohot hauma, nang angka arta na asing i, las ma rohanta. I do na tahirim. Ala ni i, tung dihalojahon torop halak do na mangalului arta. Mangula torus sian manogot sahat tu borngin. Pola ndang diboto samban, ditinggang udan las ni ari, torus mangula jala marhangalutan laho mangalului arta. Ndang holan mangalului arta ndada holan papunguhon, alai huhut do pagugukonsa asa lam mamora. Tarlumobi ala hurang bagas mangantusi pandohan time is money, gabe lam ganda ma roha laho mangalului hepeng manang arta. Sipata gabe ndang ringkot na marsaor tu dongan, tu keluarga. Parsaoran dohot Tuhan i pe gabe tading do ala ringkot ni na mangalului arta na di portibi on. Hape, ia dung dapot arta i, sonang do roha ni jolma i? Deba. Tontu sonang. Tontu sai jumpang do hasonangan molo adong arta. Alai marpanuhatan jala ndang boi singkop jumpang hasonangan ala ni hamoraon na adong di hita i. Baliksa tahe. Boi do laos tubu jala ganda nang hasusaan di ngolu ni deba jolma, ia dung lam mamora ibana. Godang do rumah tangga na sega dung lam mamora jolma i. Dohot lan dope hasusaan na asing na tubu pangkorhon ni hamoraon i di ngolu ni jolma. Alani i gabe tubu ma sungkunsungkun tu roha. Antong aha do labana di hita ia dung jumpang hamoraon i? Dia do gumodangan, hasonangan do manang hasusaan na tahadopi ia dung lam mamora hita? Tarlumobi ma molo sahat hita tu pingkiran na pinasahat ni panurat buku Parjamita on, ai didok do, marbiasbias rohangku mida saluhut ulaon angka na huhangaluthon di hasiangan on. Ala ingkon tadingkononku do i jolma na ro sian pudingku. Tutu di ayat 18 on amang inang, ndang dipatorang rumang ni ulaon aha na dihangaluthon ibana. Alai boi do i martudutudu tu ulaon papunguhon arta na di portibi on. Diida panurat buku Parjamita i do halojaon ni jolma laho mangaradoti ulaon i, pola dibaen sian nasa hapistaranna, parbinotoanna dohot hamaloanna, hape ingkon tinggalhononna do i. Ariari do ibana marhangaluton saleleng ngoluna, jala mardongan hajepolon ulaonna. Pola ndang marhasonangan ibana bornginna i. Saluhut hatorangan i naeng patuduhon parsitutuonna laho mangula ulaonna na pasarisari arta na di portibi on, laho papunguhon dohot pagukhon. Alai ia dung diula ibana denggan jala dung dapot parbue ni na niulana i, hape gabe marbiasbias do rohana mida saluhut ulaonna. Jala tubu nang pandelean tu ibana, ala sahat ma ibana tu pamotoan na ingkon tadingkononna do sudena i, molo dung jumpang jala sahat ibana tu ujung ni ngoluna. Dung tarpapungu ibana parbue ni na niulana i, ndang gabe las jala sonang rohana, ala diboto ibana na ingkon tading do saluhutna i. Ndang hot i di ibana. Susa ma rohana mamingkiri i, gabe hira na marisuang dihilala rohana mangulahon saluhutna i. Lam ganda dope hasusaanna, ala ndang diboto ibana halak na pistar do manang halak na oto do na gabe tuan di saluhut ulaonna tinadingkonna i. Nunga loja jala marhangaluton ibana papunguhon i, hape ingkon sahat ma i tu jolma na so dung marhangaluton ala ni i. Holan na manjalo nama ibana, jala marhasonangan manjalonsa. Gabe diantusi ibana ma alogo, sambing do hape, jala hamagoan godang do angka i saluhutna. Huria ni Tuhanta, i ma pingkiran na boi sahat tu angka jolma na mamangke habisuhonna manang habisuhon portibi laho mangantusi pardalanan ni ngoluna. Jutjutan do sahat pingkiran ni jolma i tu angka na hurang denggan, paboa sia-sia do saluhut na adong di portibi on. Saluhut na taeai jala na taula di portibi on pe saluhutna sia-sia do. Godang do hata sia-sia boi jumpang hita di buku Parjamita on. Jala molo di hata Batak dilapati do hata i alogo sambing, na laho salpu, haotoon, magopo dohot jea. Ala ni i godang do di buku Parjamita on dipaandar ia hamoraon, hasonangan, huaso, nang ngolunta pe. Alogo sambing do i, na laho salpu do i, jea do i, jala magopo huhut haotoon do mampareai i. Alai tutu do tahe pingkiran sisongon i? Tutu do alogo sambing ngolunta on? Tutu do haotoon do na mangalului hamoraon di portibi on? Tutu do magopo saluhut angka ulaon na tahangaluthon i? Boha do tutu? Ai molo tutu do i, ai aha ma labana hita mangolu jala mangula? Molo tutu do songon i, antong ndang ringkot be hita mangula di portibi on. Alai molo so mangula hita, boha ma muse? Hape mangolu dope hita. Antong, boha do hita mangantusi pandohan dohot hatorangan ni panurat buku Parjamita on? Huria ni Tuhanta, molo bagas jala manat, huhut jala tarlumobi molo di bagasan habisuhon na sian Tuhan i do hita manulingkiti hata hatorangan na pinasahat ni panurat buku Parjamita on, boi ma antusanta paboa tutu marisuang jala magopo do saluhut na adong di hita i, nang ngolunta i pe magopo do molo ndang rap Tuhan i hita mangolu jala mangula. Molo ndang pajumpang dope hita dohot Tuhan i, molo ndang marparsaoran hita rap dohot Tuhan i, molo ndang marhabiaran hita mida Ibana, molo ndang tapangasahon Tuhan i di saluhut gulmit ni ngolunta, molo ndang porsea jala marhaposan hita tu Tuhan i, magopo do, alogo sambing do i, jala haotoon do i, huhut jea di bagasan ngolunta. Asa amang inang, marhite i unang ma habisuhon sian portibi on dohot pingkiranta sambing na tapangasahon laho mangantusi pardalanan ni ngolunta. Alai habisuhon ni Tuhan i ma tapangasahon. Asa marhite habisuhon na sian Tuhan i naeng tangkas antusanta, magopo do ngolunta molo ndang mardonganhon Tuhan i. Saguru ni Tuhan i do ngolunta. Manang aha pe na taula, molo ndang di bagasan panumpaion dohot pasupasu ni Tuhan i, magopo jala alogo sambing do i. Alai molo nunga Tuhan i na mamasumasu, manjadi do saluhutna. Asa naeng ma hita mangula ulaonta di bagasan pos ni roha dohot pangkirimon di pasupasu ni Tuhan. Jala asa di na tajalo parbue ni na taula i, isarana hamoraon, hasangapon, huaso dohot lan angka na asing dope, na patamba hita las roha na mambahen hita martua, naeng taantusi paboa saluhutna i ndada ala ni hatauonta, alai ala pasupasu ni Tuhan i do na marbasabasahon i di hita. Songon pandohan ni Parjamita i do, ai tung ise ma tarbahen mangan manang minum ia so marharoroan sian Ibana? Tuhan i do haroroan di saluhut pasupasu dohot hasonangan di ngolunta be. Molo sian Tuhan i do haroroan ni saluhut na adong di hita i, antong naeng taantusi ndang hita hape na marnampunahon na adong di hita i. Nampuna ni Tuhan i do i. Na diloas Tuhan i do hita mamangke i jala marsaulihon i di ngolunta. Asa molo nampuna ni Tuhan i do i, ndang sai tahomolhomol jala paguluntu hita disi. Ai di tingkina tinggalhononta do i sude. Ia dung jumpang tingkina manadingkon hasiangon, jala angka na di pudinta nama na marsaulihon i. Manang beha pe nasida mamangke i, ndang pola mantak hasusaan i di hita. Tung saguru ni Tuhan i ma. Ai Ibana do na marnampunahon saluhut na adong di hasiangan on. Alai binsan diloas Tuhan i dope hita marsaulihon, naeng ma di bagasan roha mauliate tu Ibana. Amen. Martua ma halak na tumangihon begensa jala mangulahon hata ni Debata di ngoluna siganup ari. Amen.